Pozdrav svima ljudi, ja sam Saša, vi gledate još jednu epizodu Saša Gamesa. Danas ćemo igrati Minecraft na Mineplex-u, da igramo Hunger Games na mapi Aztec Island i samo bih želeo da se zahvalim drugu Marku, da se zahvalim što mi je dao premium pa mogu da igram na Mineplex-u. To će biti bolje nego premium, on ne snima, ja snimam, tako da. Čest je moj. Ona supica. A da, dalje moguće, ali sve pokupio sam. Ja sam pokupio meso. Ne, neću meso, ću meso maki. Kapica. Partike. Nikakav švar. Tada staranje. Dobri mali. Nije. Dobre, nismo se, kako da kažem, odvalili. Preživali smo jako velik pad. Ovali ko će izašti šeruka. Neću me ubiti. Igrao sam ti ja i prije na Mineplex, ali mi puka premium. Oklop. Može. Mislim tamo ima jedan čest. Da, ima ovdje da je. Ajde da ne explore. Dobre, može. Kako ne je mogla. Da vidimo li ima nešto ovdje u ovom čestu. Pa dobre stvari. Jako dobre. Imamo dobar oklop, iskreno za početak. Je ono, neću se žalim. Ja mislim sam da vidim početak. Nisam, a ovdje sam vidio dva. Boće za enchantovanje i ovo, ajde, samo te boće, a slabo smo dobili. Prvi put mi zezam da sam dobio malo više prvi put, možda bi imao jedan level. Trebam da začaram drveni mač, ok, ajmo. Ajoj, gotov si, sine moj. Samo da te ubijem, ajde, čao. Koliko treba da te ubijem. Ok, ovo je još jedan. Gotov si. Jo ljudi. Mi smo gotovi, bolje reći. Beži. Ne, neću da beži. Ti meri. Ne, nisu ti meri. Beži. Ne. On ima one. Kako se zovu? Kostur. Taj kit jako opasan, ti kosturi su dosta jaki. Neke stvari tu za bacanje, ali neću, bežim. Ne bi da rizikujem da me neko ubije, a taj lik baš može biti. Čekaj, da bacimo ovdje sve stvari koje mi ne treba. Ovako da se zaštekamo. Ovo. Kada neću. I ovo. Ovo i ovo. Ok, tako malo smo se spremili. Snake, beži. Gdje je supply? Pasti supply. Ali vidim, ne znam da li nema supply. Ne znam da li to pametno raditi. Ali tamo je jedan lik. Ali to onaj sa kostom. Ne vidi me. A ima dobar ok, ne vidi. Kako je to? Završno stoji. Idi tamo. Još jedan lik. Beži, dete, nosi. Samo beži. Tamo neće se mogu da proverim, ali bio je pokupljen, vjerovatno. Supply drop. Desi supplyu. Ali ne znam, dvomim se da li da idem na njega.
jer ćemo vjerojatno biti gotovi. Dobro, 1, 2, 3, 4, mi smo u top 5, što nije ono loše za prvu epizodu. Nadam se pokušam na pobedi, kao i uvek što svako izjavi, ono. Jak su protivnici, vjerujte. A ja nisam neki pro, kažem, pro igrač. Ali ja ne znam gdje je taj supply, vjerovatno je negdje tamo. Nije, baš mi blizu. Da smo otišli da supply imamo drveni. Čekaj, ima nešto bolje maks, nema samo wooden sword. Ok, supply počinje da pada. Gdje on pada? Ne znam. Ne znam gdje pada taj supply. Ljudi, bili smo četvrti, dalje moguće. Nema veze, nije bila loša partija. Ako vam se svidio ovaj klip, radite se, subscribeujte i uživajte do sljedećeg klipa. Ćao!